أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kita ya. Maaf nih menggantikan Habib Nuh. Maka kita sambung materi kita tentang zakat. Tentang zakat. Baik, kemarin kita dah bahas tentang zakat. Orang-orang yang tentang 8 asnaf yang layak menerima zakat. Siapa 8 asnaf itu? Yang pertama fakir, yang kedua miskin, yang ketiga amil zakat, yang keempat fi sabilillah, yang kelima ibnu sabil, terus yang keenam warimin, yakni orang yang berhutang, terus yang ketujuh muallaf, kan, muallaf, dan yang ke-8 hamba sahaya. Baik, 8 ini adalah 8 asnaf yang kita bincangkan kemarin. Maka minggu ini kita akan bahaskan tentang satu bahagian daripada zakat, yakni zakat fitrah. Zakat fitrah. Baik. Maka tema kita zakat fitrah. Baik. Apa maksud zakat fitrah? Mensucikan. Lagi? Baik, ada kalimatnya zakat fitrah dan juga zakat fitri, betul? Kadang disebut zakat fitrah, kadang disebut zakat fitri. Sama atau beda? Sama, dua-duanya maknanya lebih kurang sama. Maka Imam Nawawi, saya ambil petikan Imam Nawawi. Apa kata Imam Nawawi? Untuk harta yang dikeluarkan sebagai zakat fitri disebut sebagai fitrah, sebagai fitrah. Maka dari segi istilah, zakat fitri itu bermaksud zakat yang diwajibkan kerana berkaitan dengan waktu iftar, yakni waktu kita tidak berpuasa lagi dari bulan Ramadan. Jadi zakat yang dikeluarkan yakni ketika di luar Ramadan, maksudnya dah habis Ramadan, maka kita keluarkan zakat, itu disebut sebagai fitrah ataupun fitri. Faham dong? Baik, apa hikmahnya disyariatkan zakat fitrah ataupun zakat fitri? Apa hikmahnya? Kenapa kita disuruh untuk berzakat fitrah atau zakat fitri? Satu, selain membersihkan, yang pertama sekali, kenapa? Zakat itu dibagi kepada siapa nanti? Iya, fakir miskin. Jadi apa hikmahnya? Berbagi. Jadi yang pertamanya adalah untuk kita berkasih sayang dengan orang miskin, yakni mencukupkan mereka pada hari Idul Fitri, tidak meminta-minta. Maka kita disyariatkan untuk membayar zakat fitrah. Terus yang keduanya, supaya orang miskin pun merasa kesenangan di hari Idul Fitri. Mereka pun rasa kegembiraan, boleh makan, kan? Dan yang ketiga, seperti yang anda sebutkan, yakni membersihkan diri seorang yang telah berpuasa. Maka sampai ulama kata apa? Zakat fitrah itu seperti kita dalam seperti sujud sahwi dalam solat, kan? Segala kekurangan solat kita ganti dengan sujud sahwi. Maka segala kekurangan dalam bulan Ramadan dengan kita berpuasa, baik dengan kata-kata, ucapan jelek dan sebagainya, segala kekurangan kita di bulan Ramadan tadi ditutupi dengan membayar zakat fitrah. Fahim dong?
Jadi Rasulullah SAW mewajibkan zakat fitrah untuk menyucikan orang-orang yang berpuasa daripada senda gurau dan juga kata-kata keji, dan juga untuk memberi makan orang miskin. Barang siapa yang menunaikan sebelum solat, maka zakatnya diterima, dan barang siapa yang menunaikan setelah solat, maka ia hanya dianggap daripada sedekah, daripada pelbagai sedekah. Baik, itu tentang zakat. Baik, hukum zakat adalah wajib. Wajib bagi siapa? Setiap muslim, nah, yang pada hari dia berbuka, yakni dia bertemu dengan malam, ialah malam, dia bertemu dengan malam Id, ataupun dia bertemu dengan 1 Syawal, maka dia wajib mengeluarkan zakat. Baik, sekarang pertanyaan saya, orang gila wajib keluarkan zakat apa tidak? Orang gila? Anak janin, bukan bayi, janin. Perempuan tu hamil, belum melahirkan, keluarkan zakat apa tidak? Tidak. Yakin? Kenapa? Belum lahir ke dunia. Tapi kan ditanggung oleh emaknya. Baik, dengan baik. Kalau anak dalam kandungan, maka belum lagi dia diwajibkan untuk membayar zakat, sebab dia belum lagi keluar, ataupun dia masih dalam perut ibunya, masih belum menjadi manusia yang sempurna atau utuh, maka dia tidak diwajibkan bayar zakat. Orang gila, kenapa tidak? Orang gila tu ada ditanggung oleh orang lain apa tidak? Kalau ada, maka wajib orang yang menanggungnya membayarkan kepada orang gila tersebut. Faham tu? Membayarkan bagi pihak orang gila. Dari sini tak kira gila ke, waras ke, tak waras ke, selama dia bertemu dengan malam 1 Syawal, terbenamnya kan matahari terakhir Ramadan, dan dia sempat bertemu, maka dia wajib bayar zakat. Fahim dong? Jelas apa jelas? Jelas? Jadi orang yang terkena kewajipan membayar zakat ni ketika dia bertemu dengan terbenamnya matahari pada malam Idul Fitri. Sekarang ada orang meninggal 1 minit sebelum matahari, dia bertemu dengan matahari terbenam tadi. 1 minit sebelum matahari terbenam dia meninggal. Kira-kira bayar zakat apa tidak? Tidak. Faham dong? Tidak. Anak yang lahir, kan? Anak yang lahir sebelum terbenam matahari, bayar apa tidak? Bayar. Kalau dia bayar setelah? Tidak. Faham dong? Jelas ya? Yang bertemu pada malam 1 Syawal, maka wajib dia membayar zakat fitrah. Ini pendapat Imam Syafi'i. Faham dong? Baik, jadi kalau ada orang meninggal 1 minit sebelum terbenamnya matahari pada malam Idul Fitri, maka dia tidak mempunyai kewajiban mengeluarkan zakat fitrah. Tapi jika dia meninggal semenit setelah terbenam matahari, bayar apa tidak? Dia wajib bayar. Begitu juga dengan bayi yang lahir setelah terbenam matahari. Bayi yang lahir setelah terbenam matahari, maka tidak wajib mengeluarkan zakat fitrah, tapi dianjurkan. Dianjurkan. Boleh kalau nak bayar pun. Faham dong? Okey, kalau jika bayi itu terlahir sebelum matahari terbenam, maka zakat fitrah wajib dikeluarkan untuk darinya. Nah, pokoknya dia bertemu dengan malam 1 Syawal. Faham dong? Saya jelas sampai di sini? Jelas? Baik, saya lanjutkan. Kemudian, waktu mengeluarkan zakat, bila kita wajib mengeluarkan zakat fitrah? Sebelum
Sebelum apa? Sebelum boleh? Sebelum tak boleh? Boleh ke tak boleh ni? Allah, lebih senang kita sebut gini dah. Wallahu a'lam. Faham tu? Faham, kalau belum pasti jangan disebutnya. Baik, dengar. Dia ada beberapa waktu yang afdolnya, ulama kata afdolnya waktu membayar zakat setelah fajar. Setelah fajar satu Syawal sampai solat, sebelum solat ataupun ketika dah batasnya sampai solat Idul Fitri. Ini waktu afdal. Waktu sunnah mulai terbenam matahari sampai solat Id. Nah, itu waktu sunnah. Dan waktu yang diperbolehkan 2 hari ataupun 2 hari atau 3 hari sebelum Idul Fitri. Maksudnya 3 hari terakhir Ramadan, maka boleh mulai membayar zakat fitrah. Ataupun pendapat ulama yang lain mengatakan mulai daripada Ramadan, mulai dari 1 Ramadan, selama berada di bulan Ramadan, maka dia boleh bayar. Hukumnya mubah. Nah, boleh faham ni? Jadi ada sunnah, ada afdal, ada mubah. Faham dong? Jadi yang paling bagus adalah antum mana? 2 hari sebelum lah, supaya yang mendistribusikan itu senang dia nak mengantarkannya kan, targetnya sampai. Takutnya antum tengah malam jam 3 jam 2 beri dia. Nah, dia nak cari orang tu pun susah nanti. Maka lebih bagus kita bayar lebih awal. Itu lebih baik. Ada apa dia? Ada pertanyaan? Boleh faham ya? Faham dong? Jelas? Jelas? Baik, apa yang dizakat? Nah, apa yang dizakat fitrah ni? Apa dia? Keropok? Apa dia? Baik, dengar, jangan kata beras, sebab negara Arab tak ada makan beras. Jadi lihat, adalah dari ulama sebut, dari Nabi sampaikan, keluarkan zakat itu Nabi. Kalau Nabi sampaikan 1 sok kurma, 1 sok gandum. Faham tak? Seperti itu. Nah, maksudnya apa di sini? Makanan yang menjadi utama, makanan utama sesuatu masyarakat setempat, maka itulah makanan yang dikeluarkan sebagai zakat fitrah. Jelas? Jadi maksudnya di sini adalah makanan yang seperti antum kata tadi, makanan pokok. Kalau di negara Arab kurma, kalau di negara Arab tepung, maka itu adalah makanan yang mereka keluarkan sebagai zakat. Kalau kita Nusantara beras. Jadi jangan diberi makanan yang sudah siap, tapi beri makanan yang mentah. Nah, ini satu lagi cirinya. Kenapa? Dia boleh simpan dan dia boleh pakai untuk waktu yang lebih lama. Berbanding kalau kita beri makanan yang siap dimasak, maka takutnya dia tak dapat pakai untuk waktu yang lama. Berbeda dengan fidyah. Zakat fitrah berbeda dengan fidyah. Fidyah lebih afdalnya makanan yang siap. Udah siap makan, boleh langsung makan. Kalau zakat fitrah tidak. Faham dong? Makanan utama dan lebih baik dalam bentuk masih lagi bahan mentah. Sekarang yang menjadi perdebatannya, berapa ukurannya? Ukuran zakatnya. Baik. Jadi Nabi SAW dalam hadisnya, saya bacakan hadisnya supaya antum tahu. Apa kata Nabi SAW? 1 sok gandum ataupun 1 sok kurma. Jadi 1 sok tu apa maksudnya? Sok ni ukuran orang Arab.
Jadi antum boleh pakai, jadi cara metode orang zaman Nabi SAW adalah dengan memakai hafanat. Tahu hafanat? Hafanat. Apa hafanatnya? Hafanat. Hafanat. Nih hafanat. Bukan. Nih. Telapak tangan kita, bukan dia kawas kau pula dia. Telapak tangan begini, nah di dua telapak tangan disatukan, diambil berasnya, ni satu hafanat. Jadi satu sok bersamaan dengan 4 hafanat. Jadi 4 kali. Ambil tangan orang mana? Satu laki-laki yang tangannya sedang. Jadi tangan saya besar nih. Yang sedang. Sedang lah macam, boleh lah macam bapak abangnya, boleh sedang. Tangan yang sedang 4 kali. Itu disebut satu sok. Ataupun seperti kata tadi, satu sok juga disamakan dengan 4 mud. 4 mud. Cara pengiraannya ada yang pakai apa maksudnya? Ada alat apa tu? Ada takarannya. Ada takarannya. Baik, maka ulama berbeza tentang takaran ini. Maka ketika mereka mengkonversikan kepada angka, semuanya berbeda-beda. Ada yang kata satu mud itu 544 gram. 544 gram dikali 4 menjadi 2,176 gram. Okey. Adapun ada yang konversi gini, yang pakai satu mud sama dengan 675 gram. Jadi dikali 4 menjadi 2,7 gram. 2,7 gram. Maka ini yang dipakai oleh ulama-ulama klasik. Tapi yang masyhur di Nusantara kita ambil 2,5 kilogram. 2,5 kilogram. Kg. 2,5 kilogram. Kenapa? Nah, maka ulama kata sini kenapa dia ambil angka tersebut? Supaya jalan pertengahan, jalan yang paling hampir. Faham tak? Sebab 2,5 itu lebih hampir kepada 2,75. Jadi ulama disenangkan 2,5. Ataupun kalau orang beri 3 kilo, boleh apa tidak? Boleh. Lagi bagus. Lebih hindar daripada perselisihan. Faham tak? Atau langsung buatnya 3 kilo pun boleh. Faham tak? Jadi 2,5 itu memang standar. Udah standar. Sekarang pertanyaan saya, boleh apa tidak zakat fitrah ini diganti dengan uang? Ada yang boleh. Zakat fitrah antum tak bayar pakai beras, antum bayar pakai uang. Boleh pakai beras. Boleh pakai uang. Boleh, Pak? Boleh? Baik, jadi antara 4 ulama mazhab, Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i kata harus dengan beras ataupun harus dengan makanan pokok, tidak boleh dengan uang. Tapi ulama mazhab Hanafi membolehkan. Alasannya untuk memudahkan transaksi. Takutnya antum berat nak bawa pikul, maka antum bayar pakai uang. Dinilaikan 2,5 kilo itu ditukar kan, ditukar ukurannya dengan bentuk uang. Nah, itu boleh. Jadi ulama boleh, tapi afdalnya pakai beras. Sekarang ini lagi satu situasi. Banyak situasi nih. Ada takmir, dia tu berjual di masjid. Boleh apa tidak? Berjual beras di masjid. Dia menyiapkan satu, menjual satu. Dengan dia mengumpul, orang bawa berasnya dikumpul, ataupun dia kumpul duit dulu, terus dia belikan, itu lain. Sekarang dia menjual. Boleh. Untuk memudahkan. Jadi orang untuk malas nak pergi ke pasar beli beras ni kan, jadi takmir menyiapkan beras tersebut. Tapi contoh ni,
Di pasar harga beras sekilo itu kita anggap 7.000, contoh 7.000. Takmir jual 8.000, 9.000. Boleh atau tidak? Boleh Pak Ustaz. Hah? Iya, satu berjualan di masjid, iya. Bukan maksud saya di tengah sini dijual. Di luar sana, rumah beranda, iya. Boleh apa tidak? Nah, saya belum tahu kalau di sini macam mana. Saya bayarkan saja. Saya tak tahu macam mana di sini. Sistemnya gimana? Takmir. Kalau di sini, antum beli beras dulu atau jemaah bawa beras di sini ya? Jemaah bawa beras, maka tidak ada masalah. Oke, sekarang anggap masjid ini dia menyiapkan berasnya. Belum tentu sama kualitasnya, Ustaz. Kualitasnya? Kualitas yang kita makan, harusnya yang kita berikan. Iya betul. Siapkan kualitasnya lebih rendah, kan sama. Baik, kan ada diberi grade-nya A, B, C, D. Ada kan? Jadi gimana? Boleh apa tidak? Jadi pertanyaan senanglah, kita mudahkan pertanyaannya. Bolehkah amil zakat berjualan beras dan mengambil untung untuk pembayaran zakat? Untungnya daripada beras tadi itu. Jadi kan kerana tadi membawa beras dari rumah ke panitia zakat nih atau ke kantor, ke masjid ini susah, maka panitia itu menyiapkan berasnya. Tapi caranya dia berjualan. Gimana? Boleh apa tidak? Istilahnya bukan menjual, Pak. Menyiapkan. Iya. Jual beli boleh Ustaz. Tapi kalau makan itu Oke, siap. Baik, saya beri jawabannya. Dengar baik-baik. Nah, dengar. Haruskah panitia menyediakan beras dalam bentuk fisik? Bolehkah beras yang dijual itu kepada muzaki lalu dijual lagi kepada muzaki yang lain? Muzaki maksudnya yang bayar zakat. Boleh apa tidak? Dia tak ada beras. Jadi yang pertama yang antar tadi, dia pakai untuk takaran. Saya terima zakatnya, dah selesai. Datang orang kedua nih, langsung pakai beras yang dah yang pertama akad tadi. Boleh atau tidak? Boleh. Sekarang dia bayar tikram sama orang punya 1,5 kilo di depan lagi. Nah, bingung kan? Bingung kan? Baik, sekarang kembali ke pertanyaan saya awal tadi. Baik, yang pertama, tidak boleh berjual beli di dalam masjid. Itu dah yang pertama, larangannya. Tapi transaksi jual beli beras boleh dilakukan di luar masjid. Maksudnya di pekarangan masjid. Boleh. Tidak ada masalahnya. Faham dong? Yang keduanya, beras yang sudah dijual tidak boleh dijual lagi. Nah, ini penting. Jadi beras yang pertama orang dah bayarkan tidak boleh dijual lagi. Itu dah menjadi zakat. Faham dong? Harus didistribusikan. Tapi apabila ada orang yang mau membayar zakat, mereka diminta membeli beras dulu dengan membayar harganya. Maka setelah beras itu diserahkan kepada panitia, maka beras itu sudah menjadi amanat, tidak boleh diperjualbeli. Dan beras itu juga dalam transaksi ini tidak semestinya dalam bentuk fisik. Maksudnya beras itu tidak perlu ada di situ. Paham dong? Langsung akadnya antum bayar, nanti boleh takmir siapkan. Itu boleh. Paham dong? Jelas atau tidak? Jadi beras tidak harus tersedia secara fisik. Nah, kerana tidak ada modal, maka tidak perlu diutang, ditalangi, tak usah. Sebagai syarat-syarat saja, antum menerima tanpa secara fisik. Jelas apa jelas nih? Perumpamaan. Jadi antum tidak ada barangnya, tapi antum sebagai akad sahaja, maka boleh
Boleh. Sekarang pendapat tadi, boleh apa tidak si takmir ataupun amil zakat beri harga yang tinggi, sedangkan harga pasaran lain harga. Dia ambil untung. Boleh. Boleh. Kerana statusnya tadi jual beli, maka boleh. Yang keduanya yang tak boleh adalah kalau akadnya itu akad wakalah. Tahu wakalah? Wakil untuk membelikan. Boleh faham? Tadi dia berjualan. Kalau berjualan boleh dia ambil untung. Tapi sekarang dia tak boleh yang keduanya. Diamanahkan duit itu suruh beli. Maka dia tidak boleh mengambil untung di situ. Boleh faham? Sudah diamanahkan duit ni, maka dia harus beli apa yang harganya, tidak boleh ditambah. Yang awal tadi boleh. Kalau dijual beli, disampaikan, ni saya jualan pak. Yang tadi amanah, kita dah tahu harganya, dah tetap langsung akad, maka dia hukum wakil, tidak boleh menaikkan harganya. Faham dong? Jelas? Maka ini pun juga dalam wakalah ini pun dia tidak perlu menghadirkan bentuk fisik zakat tersebut. Okey, jelas ya? Nah, ni saya rasa masalah ini tidak ada di sini. Kalau terjadi, itu solusinya. Boleh. Faham dong? Boleh dia berjual beli. Jelas ya? Okey, kepada siapa yang disalurkan? Kepada siapa disalurkan? Adakah 8 asnaf yang kita sebutkan tadi ataupun ada yang lebih khusus? Boleh disalurkan kepada 8 asnaf, tapi kita nak bahagikan siapa ni? Fakir miskin. Maka dua yang lebih awal tadi lebih afdal. Fakir dan miskin itu lebih utama sebab niat bayar zakat fitrah adalah membahagiakan fakir dan miskin. Faham dong? Baik, sekarang pertanyaan saya yang berikutnya. Banyak pertanyaan nih, suluhan tu nanya nih. Saya sendiri nanya, antum sendiri jawab. Baik, sekarang situasinya kita bayar zakat untuk orang yang dalam tanggungan kita, betul? Sekarang bapa sekarang anak dah kerja. Sekarang bapa apakah harus bayar zakat anak ni apa tidak? Boleh. Tapi lebih baik kalau dia nak bayar sendiri pun boleh. Sekarang si anak yang bekerja bayarkan untuk bapaknya, boleh atau tidak? Bapaknya dah pensiun, dah tidak bekerja. Boleh. Bagus. Sekarang si isteri bayarkan zakat untuk suaminya. Nah, isteri bayarkan zakat untuk suaminya. Situasinya suaminya miskin. Boleh. Yang masih ada tanggungan maka dia yang wajib bayarkan. Baik. Sip. Okey, ini rasa tak ada masalah nih. Semua boleh faham. Baik, saya selesaikan dulu nanti pertanyaannya, kumpulkan semua pertanyaan. Baik, sekarang bab tentang ketika kita bayar zakat, doa. Saya ramai yang nanya, Ustaz, apakah ada doa khusus ketika kita membayar zakat? Adakah ada doa khusus ketika membayar zakat? Ada apa tidak? Baik, dengar baik-baik. Tidak ada kesunahan khusus tentang doa ketika membayar zakat. Hanya saja disunnahkan oleh beberapa ulama. Dari Nabi ketika bayar itu tidak ada sebarang. Faham dong? Yang ada tu apa? Setelah dibayar, yang terima itu dia mendoakan tu ada. Boleh faham? Yang terima
ataupun yang asnaf yang terima, dia mendoakan kembali. Itu sunnah. Malah disebutkan dalam Al-Quran, kan? Surah At-Taubah tadi ayat 103. Ambillah wahai Muhammad dari harta-harta mereka sedekah yang bisa membersihkan mereka dan menyucikan mereka, dan doakanlah mereka kerana doamu kepada mereka itu menjadi ketenteraman bagi hati mereka. Jadi orang asnaf yang terima zakat kita, dia sunnahnya mendoakan kita. Mudah-mudahan bapak dilancarkan rezekinya, dipermudahkan urusannya, itu ada. Tapi kalau kita ketika membayar tidak ada doa khusus. Tapi kalau baca doa boleh apa tidak? Boleh. Boleh. Contoh doanya. Siapa yang ambil sini yang tahu doanya? Yang saya tahu ni, ajarakallahu fima a'taita wa ja'alahu laka tahura wa baraka laka fima abqaita. Ada kan? Semoga Allah memberikan pahala atas apa yang engkau berikan, menjadikannya pembersih bagimu, serta memberkahi atas harta yang kau simpan. Itu boleh antum mendoakan seperti itu, dan doa-doa yang lain. Fahim dong? Fahim dong? Jelas ya? Jelas? Oke, sip. Pertanyaan, silakan. Belum selesai nih, tapi tak apa, lanjutkan pertanyaan dulu. Takut yang tak paham. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Ketentuan dari infak lebih afdal itu kan menyebabkan bahan pokok dari makanan. Betul. Betul. Bagaimana yang orang membayar secara uang, apakah termasuk hitungan tidak afdal atau tidak sah atau bagaimana sunnah atau mubah atau bagaimana? Mubah saja, diperbolehkan karena dengan alasan tadi mempermudahkan transaksi. Jadi dia tak titipkan uang itu kepada amil zakat terima dan kemudian membeli beras, boleh. Ataupun dia lewat transfer rekening. Itu kan biasa zaman sekarang, lewat bank. Dia transfer saja langsung. Ketik zakat fitrah langsung dibayarkan. Berapa nilainya terus dibayarkan. Walaupun tidak ada akad, cukup niat sahaja. Tidak seharusnya harus ada salaman, harus bayar zakat. Baik tu. Ini untuk mempermudahkan, itu pun boleh. Tapi kalau saya pendapat pribadi saya yang transfer rekening ini saya hindari. Sebab saya kurang yakin uang itu sampai apa tidak nanti. Saya ragu Pak, saya sendiri ragu. Jadi lebih baik kita langsung ke amilnya ataupun langsung kita beli, kita berikan langsung. Itu boleh. Siapa ya? Nah, Ari, ada pertanyaan kedua? Tak ada? Oke, fikir dulu. Ya, ada Pak. Ustaz, ini masalah zakat fitrah. Zakat fitrah? Kebanyakan kita kan bayar pakai uang. Iya. Petugas yang menerima. Betul, amil zakat. Petugas menerima itu tidak diberikan beras, ditransferkan atau dibagikan berupa uang ke yang berhak menerima. Apakah boleh atau tidak? Tidak diberikan beras. Dia langsung berikan. Uang. Karena dasar harga beras ada edaran dari depan. Iya, dari Depak udah ada. Jadi dia transferkan uang ke asnaf. Ke asnaf. Jadi asnaf langsung terima untuk uang. Nah, di situ ulama mengatakan di situ adanya permasalahan. Dia nanti beli pakai uang beras makanan apa tidak dia nanti? Dia terima duit terus nih. Oh iya, kayak aku nih kan. Dah boleh lah nih THR apa duit raya lah nih kan. Jadi takut dia akan niatnya dia akan membeli barang yang lain, maka tidak sampai niat kita membayar, target kita tujuannya tak sampai. Maka lebih baik ketika mendistribusikan itu dalam bentuk bahan mentah, dalam bentuk beras dan makanan dan sebagainya. Itu lebih baik. Jangan takut antum kasih duit beli baju. Tapi berbeda dengan zakat mal. Zakat mal boleh uang. Zakat mal nanti kita bahas. Zakat mal boleh bayar pakai duit. Langsung ke asnaf. Ini Pak 2 juta tadi. Nah, langsung dengan duit
boleh. Kalau zakat fitrah lebih baik bayar pakai bahan mentah. Jangan dengan nih. Maksudnya apa? Dia terima ketika amil mendistribusikan itu dalam bentuk beras. Itu lebih baik. Oke, sip. Ada lagi? Ya Pak Hidayat. Kalau beras sudah dikasih, sisanya uang jadi kasih, dapat dua aja. Apa? Beri uang. Kan ada uang, mungkin ada yang ada berlari lah, misalnya gitu ngasih uang kan, tetap uang kan disampaikan juga kan. Iya. Apakah uang beras dikasih juga? Satu saja banyaknya. Beras kasih, uang pun kasih, mana lah? Oh dah bagi rata semuanya. Ada lebihan. Baik, ada lebihan tak ada masalah. So apa? Dia boleh bayar zakat dia. Boleh faham? Dia nanti boleh bayar zakatnya. Boleh faham tak? Kan orang yang bayar zakat ni siapa? Orang yang mampu. Faham tak? Ada lebihan daripada hartanya. Maka si miskin tadi, dia ada banyak ni, kumpul satu ni semua kasih ke dia. Maka dia boleh beri kepada orang lain. Dalam bentuk dia membayar zakatnya. Boleh Pak. Tidak ada masalah. Ya. Terus beras yang bermacam-macam itu harus disatukan dulu atau dibagi saja? Dibagi saja sebenarnya. Artinya berasnya beda-beda. Iya, harganya beda-beda. Boleh campurkan, tak ada masalah. Tak ada masalah. Dia kan terpulang pada kita pakai beras apa kan? Ya, tak semestinya beras A ni untuk A sajalah. Semua dicampurkan sekalian boleh. Tidak ada masalah tentang grade berasnya. Tidak ada. Dicampurkan. Jadi dikumpul ke semua. Iya, tidak ada masalah, boleh. Tidak ada hukum khusus dia harus beras enggak. Boleh. Campurkan boleh. Boleh. Sip. Ada lagi? Iya, Bang. Waalaikumsalam. Iya. Panitia itu menyiapkan beras sejumlah satu orang. Jadi ketika kita membayar uang, ini beras Pak kata dia. Dia bukan itu seolah-olah ini abang beli beras kata dia. Iya. Jadi saya begini pendapat Pak Teman sah juga. Dia contohkan, nih berasnya. Itu kata dia mencontohkan tadi, walaupun belum ada fisik yang sepenuhnya semua, dia mencontohkan boleh. Orang ini seolah abang beli kata dia. Iya Bang, betul, boleh. Itu dia cuma mencontohkan tadi sebagai sampel. Sampel lah Bang. Sampel boleh. Tidak ada masalah. Boleh. Dah, ada lagi? Waalaikumsalam. Pembahagian. Si pelaksana zakat ini kan dia istilahnya dia menerima hasil zakat lalu menyerahkan. Mana yang lebih baik untuk membayar zakat? Apakah dia langsung dia pakai miskin atau lewat sendiri? Atau yang lebih baik itu? Maka saya katakan tadi, bapaknya lebih tenang dengan mana? Kalau saya langsung. Kalau saya lebih suka langsung. Bukan bermaksud tak boleh melalui amil zakat pun boleh. Tapi kalau saya lebih kepada orangnya langsung, saya lebih yakin sampai zakat saya gitu. Nah, bapak cari fakir miskin langsung berikan. Itu lebih baik, lebih utama. Tapi melewat dengan perantara amil zakat pun boleh. Tidak ada masalah. Sip. Ya, sila Pak. Tidak langsung niatkan sahaja. Minta beliau doakan sahaja. Nah, dia terima kan? Ni zakat saya serahkan. Nah, dah bapak niat dalam hati bayar zakat. Terus yang terima tu dia minta didoakan. Mudah-mudahan bapak rezeki lancar dan sebagainya. Nah, sip. Hari yang cuma kita lihat di amil zakat yang bersalaman dengan kita itu cuma apa ya? Macam inilah sebagai ini dia lebih yakin lah. Sebab kan kita ikut mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i harus dilafazkan. Harus akadnya itu tidak sah kalau tidak dilafazkan di antara dua pihak. Contoh kalau bapak pergi ke mall, bapak ambil, bayarkan, letak uang apa? Nak bayar ke kasir, kan? Nak beli makanan semua dan bapak serahkan. Saya jual, saya beli ya. Bapak serahkan duit dan yang terima tu saya jual ya. Dia harus begitu. Kalau salah seorang tak ucapkan maka tidak sah. Ni mazhab Syafi'i
Syafi'i. Tapi kalau 3 mazhab yang lain tidak ada. Kalau ada niat saja pun dah cukup. Maka yang kita lihat di mana-mana amil zakat itu yang bersalaman itu cuma satu apa kata? Satu formalitas lah. Betul. Lebih gitulah. Formalitas sahaja. Nah, formalitas sahaja. Jadi tak semestinya bapak harus pergi ke miskin salaman dengan dia. Lah. Langsung kasihkan. Boleh. Sip? Ada ke? Ya, Pak. Mana Pak RT? Pak RT lah harus datang. Ni tak ada pula Pak RT. Wakil Pak RT. Lanjut. Zakat mal. Kita belum ke sana lagi. Kita bagikan bukan satu orang, Pak. Kita bagi. Apakah boleh atau hanya satu orang saja, Pak? Zakat mal. Materinya pada pertemuan berikutnya, tapi tak apalah saya jawab. Iya. Contoh, Bapak tahun ini zakat malnya 3 juta. 3 juta, kan? 3 juta. Maka Bapak boleh langsung 3 juta itu milih salah satu asnaf, boleh. Ataupun Bapak ingin bahagi ke 7 pun boleh. Tapi lebih senang mana-mana lah Bapak rasa. Dia tidak ada yang khusus itu. Nah, boleh contoh 1 juta untuk fisabilillah, 1 juta untuk fakir, 1 juta untuk miskin. Boleh. Tidak ada masalah. Okey. Ada lagi? Ibu-ibu? Bu, ada Bu pertanyaan? Tak ada masalah tentang zakat? Ada? Baik, sekarang contoh ni. Kalau zakat itu hanya terbatas, contoh ya, orang yang bayar zakat ini terbatas. Dia boleh bayar untuk dirinya sahaja, maka wajib untuk dirinya. Tidak boleh kepada orang lain. Contoh, dia ada duit untuk bayar zakat hanya diri, maka harus dirinya dulu baru orang lain. Ataupun dia ada bayar untuk, maksudnya dia ada tambahan untuk bayar zakat fitrah untuk dirinya dan seorang. Yang mana seorang yang harus diutamakan dulu? Yang siapa dulu? Maka urutannya begini, dengar ya, ini urutannya. Pertama diri sendiri, yang kedua pasangan, yang kedua pasangan, yang ketiga anak yang paling bongsu, anak yang paling kecil, yang keempat ayahnya, yang kelima ibunya, yang keenam anak yang sudah besar dan tidak mampu bekerja. Ini urutannya. Kalau orang itu terbatas nak bayar zakat. Nah, jadi dia dahulukan siapa? Istri. Nah, urutannya yang paling dekat dengan kita, nasabnya. Gitu dia. Faham dong? Ini untuk orang yang tidak mampu. Jadi jika dia hanya mampu membayar zakat fitrah untuk dirinya sahaja seorang, maka wajib untuk dirinya sendiri. Kan? Kalau dia bayar zakat untuk orang lain, maka zakatnya tidak sah. Tidak sah. Faham dong? Baik, sekarang kalau orang itu telat bayar zakatnya setelah solat Id, dikira sedekah, tidak bayar zakat dan dia berdosa. Berdosa. Dosanya dosa besar sebab tidak membayar zakat. Dan dosa itu akan berterusan sampai dia sampai dia bayar. Contoh nih, dia tak bayar tahun ini, maka dia berdosa dan zakatnya tidak gugur, tetap dia berhutang dengan Allah. Tetap dia tunggu Ramadan berikutnya ataupun dia wasiatkan harus dia bayar zakat itu nanti. Yes, double. Ya? Denda. Denda. Denda tidak ada, dia tetap kewajipannya ada gitu. Iya, yang tahun kemarin dan tahun ini gitu dia. 2 kali dia bayar. 2 kali bayar. Yuk. Iya, dia bertaubat, tidak mengulangi, insyaallah dihilangkan dosanya. Kalau dia masih memandang remeh, maka tidak. Oke? Sip, ada lagi? Ada udah jelas semuanya? Ya.
tanggungan yang kita tidak mampu untuk yang kita tanggung, jadi bayar sendiri. Jadi yang kita tanggung yang kita bayarnya bagaimana? Hah? Yang ditanggung Yang ditanggung kemudian yang kita tanggung kita anak ini gimana? Tanggung anak tidak dibayar, karena tidak mampu. Jadi statusnya bagaimana? Hukumnya lah untuk anak yang jadi tanggung kita ini tidak kita bayar. yang kita bayar. Mampu untuk diri kita sendiri. Yang mustahil katakan tadi kita prioritaskan kepada kita yang untuk diri kita. Maksudnya hanya mampu untuk diri kita, tak mampu untuk iya, yang itu termasuk dalam golongan yang menerima zakat. Asnaf boleh, ataupun dia yang menerima zakat boleh, ataupun dia dibantu oleh ahli keluarga lain, bayarkan untuk dia pun boleh. Boleh. Jadi dia termasuk asnaf, dia tak mampu, kan? Ataupun dia dibayarkan oleh kerabat yang lain. Gitu. Dibayarkan oleh kerabat yang lain. Tolong bayarkan untuk dia, boleh. Tapi tidak berdosa kalau dia tidak mampu bayarnya. Pribadi yang kita bayarkan tadi, apakah yang bersangkutan berhutang dengan apa? Tidak, soal tak mampu kan? Tak mampu, dah bebas dia. Kita tak mampu menanggung dia tadi kan? Maka dia termasuk asnaf lah tadi kalau kita tak mampu menanggung. Jadi kita termasuk dalam golongan yang menerima zakat, bukan bayar lagi dah. Gitu Pak. Sip. Udah ada lagi? Jelas? Yang terakhir. Ini banyak pertanyaan. Ada WA Pak RT ke apa nih? Ini Pak, kita ini tidak mampu bayar zakat fitrah, tapi dia menerima zakat. Menerima zakat. Iya. Itu harus kita menerima zakat dari orang yang itu harus diserahkan. Gimana? Jadi tak mampu tak bayar zakat, tapi orang kasih zakat kita udah banyak zakat terus. Maka saya katakan tadi, yang tadi kan contoh bapak terima banyak, maka bapak boleh berbagi ke orang lain. Itu tadi. Contoh kan biasa di kampung gitu kan ya. Di kampung kan gitu tuh. Kita cari orang miskin tuh satu ya kan, itu langsung semua beri dengan dia. Maka dia dah ada banyak lebihan, maka dia boleh mengeluarkan zakat kepada orang lain. Gitu deh. Yes, dikeluarkan lagi. Dikeluarkan lagi. Sip, ada lagi? Udah? Ya. Kalau dia menerima zakat itu banyak. Iya. Boleh disimpan dia. Kalau tak ada orang yang terima zakat, boleh disimpan. Ahli keluarga dia, takkan tak ada. Tapi Kalau keluarga kita ada lah, pada meninggal lah. Ini contoh saya lah misalnya. contohnya luar biasa ya. Saya sudah banyak meninggal. Iya, Jadi saya mendoakan zakat. betul. Kepada siapa? Saya Allah doakan. Maksudnya beliau dah banyak nih. Bukan di kampung ni tak ada lagi. Kampung sebelah? Kan banyak. Tak kalah satu dunia ni bapak seorang ya. Bisa ke kampung sebelah, ke yang lain. Itu Pak, lanjutkan. Gitu. Sip? Kemana-mana boleh. Udah ya? Siap ya? Boleh paham tentang zakat fitrah. Mudah-mudahan tahun ini Allah terima zakat fitrah kita. Amin rabbal alamin. Dan insyaallah pertemuan berikutnya kita sambung dengan zakat mal. Zakat mal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.